fiores, in mesu de duos ladrones, in sa rughe cuntemplade, de pustis in soledade, a su bene 'ostru amade. Solu nd'at passadu unu, a morte sententziadu. Solu nd'at passadu unu, a morte sententziadu. Adoramus te Christe benedicimus tibi. Quia per sancta cruce tua redemisti mundum. Sa 'e deghe rughes, Gesùs fatu nudu de sas bestes. Inoghe sas bestes suas si las partin sentza impudu, lassendelu tristu e nudu in sas aspritzas turmentas, betende in sas bestimentas sas sortes malas e fruas. Si sun ispartinde sas bestes mias e in sa 'este mia sun imbolende sa sorte. O Re de s'universu, ispozadu de totu, 'esti a nois puru de sas grascias tuas. Ti adoro, Gesùs, in sa umiliatzione de su dolore tou. Alcansami un'amore profundu a sa mortificatzione. Miserere nostri Domine. Miserere nostri. Santa Madre de voi fate che le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Santa Mater istudagas, crucifissi finge plagas, cordi meo valide. De Cristo Redentore sos passos dolorosos cun ojos lagrimosos apo a sighire. Mi cherzo arrepentire de totu sos pecados po esser perdonados de culpa e pena. O mama de dolore, faghide chi impremidas mi sian sas feridas de su Segnore. O mama de dolore, faghide chi impremidas mi sian sas feridas de su Segnore. Babbu nostru ista in sos chelos, santificadu siat su nomen tou, benzat su regnu tou, fatta siat sa voluntade tua, comente in su chelu gai in sa terra. Su pane nostru ogni die danos oe, perdona a nois sos peccados nostros, comente nois perdonamus a sos inimigos nostros, e no nos lesses ruer in tentazione, ma libera nos dae male. Deus ti salve Maria, piena de grazia, Segnore est cun tegus, beneitta ses tui intre totu sas feminas, E beneittu su fruttu de sas intragnas tuas, Gesus. Santa Maria, Mama de Deus, prega pro nois peccadores, como e in s'ora de sa morte nostra. Amen. Deus ti salve Maria, piena de grazia, Segnore est cun tegus, Le piaghe del Signore siano impresse nel mio cuore. Concludiamo la nostra Via Crucis davanti alla stazione della risurrezione. E terminiamo anche con lo poeta che ha scritto queste belle riflessioni con questa pregadoria. Dovremmo recitarla assieme. Qui c'è il testo. O Segnore, Segnore, in sa torrada tua gloriosa ogn'anima affannosa e peccadora rigiughe. Cun sa tua santa lughe faghe brotare s'amore, sas puntas de su dolore chi t'amus dadu perdona. Chi mamma tua 'ona siat mamma nostra puru, pro non ruere in s'iscuru de sos peccados iracundu. Dannos s'amore profundu, sa fortza 'e t'amare forte, pro chi in s'ora de sa morte in sos bratzos tuos santos nos ponzemus totu cantos, e totu cantos esclamen su nomen tou. Amen. Senza correre. Babbu nostru chi istas in sos chelos, santificadu siat su nomen tou. Benzat su regnu tuu, fatta siat sa voluntade tua, comente in su chelu gai in sa terra. Pane nostru de ogni die da-nos oe, perdona a nois sos peccados nostros, comente nois perdonamus sos inimigos nostros, non nos lessas ruer in tentazione, ma libera-nos de male. Amen. Deus ti salve Maria, piena de grazia, su Segnore est cun tegus, beneitta ses tue inter totu sas feminas, e beneittu est su fruttu de sas intragnas tuas, Gesus. Prega pro nois peccadores, como e in s'ora 'e sa morte nostra. Amen. Giaghi est mortu fizu meu, agabade como a mie, e morzat in d'unu die cun cuddu fizu de Deu, crudele e duru giudeu, E cantu ses ostinadu, Sete ispadas de dolore su coro m'an trapassadu. Morte no mi lesses bia, morte no tardes piusu, ca sende mortu Gesusu no podet viver Maria. Unu fizu chi tenia Sa vida mi l'at leadu. Sete ispadas de dolore su coro m'an trapassadu.